Moni ndine Jackie. Nde kwapangika ngozi ku Spain usiku wa dzulo umene uli Sunday pa 18 January. Ngozi yake ndiyo khudza train. Matrain awiri nditi akuti high speed line. Matrain onena kuti othamanga kwambiri aja. Komano ndi matrain onena kuti ose awiri akuti anali kuti apangidwa inspect. Ose anali kuti ndi abwino anyowaniko matrain tracks iwo kapena nena kuti njanji zomwe matrain amayenda. Matrain track onena kuti angomangidwaso kumene anyowani ati achita cost $600 million kumanga. Chilichonse chinachi chonena kuti chabwinobwino, chilichonse chochita chonkhesera bwinobwino. Ma inspections a matrain iwo analipo 4 days ago. So nzo ndi chilichonse anachilemba kuti anachita tiki kuti chikuyenda bwino, chilichonse chili bwinobwino. Train ina imachoka ku Malaga imapita ku Madrid. Nde ili munjira itafika pa Adamus Cordoba pamene sizikudziwika kuti zatheka bwanji koma yangofwamphuka compartment yake awiri akumapeto oti kuli anthu eti ma passenger train yangofwamphuka kuchoka m'malo mwake kupita kukagwera pambali ina pa njanji yonena kuti yochokera mbali ya opposite, chomwe chapangitsa kunena kuti ifwamphuke pa njanji yake kukagwera mbali ina chosadziwika. Koma pa nthawi imeneyo yesi yafwamphuka kuchoka mbali yokagwera uko nkukhala ngati ili bwinobwino, koma tsoka ilo mbali ina yonso kukutulukiranso train yoti ikuthamanga ikulowera opposite direction. Nde train ina ija inakhala ngati kuti kumapeto kwake kwakhazikika pa njanji paja nde yagundidwa ndi train inayo muli anthu. Nde inali ngozi yoopsa kwambiri akuti matrain onse awiri kukhala ngati kuti munali anthu about 300 pafupifupi anthu 600. Nde papeza kuti anthu ambiri avulala, anthu ena atani amwalira. Ngozi yoopsa kwambiri. Ma emergency crews akasonkhana pamenepo akuyesera kuchosamo anthu akuti zimavuta kuti apulumutse anthu oloti ali moyo chifukwa chonena kuti ena onse amene anali kuyambirira anali anthu onena kuti avulala amwalira ndi amachosa kaye matupi anthu okufa kuti akapeze anthu onena kuti ali moyo. Ena amakwanitsa kuti amadumpha pa window nkutulukapo. Ndizoopsa kwambiri ngozi yake. Amaonkhesera kunena kuti anthu amene ataya miyoyo yawo ndi angati. Pakali pano awerengera kuti anthu about 39 amwalira pamene anthu 11 ali mu intensive care sakudziwa kuti achira kapena ayi. Ena 100 ali mchipatala ndoti avulala akulandira chithandizo. Ena atulukamo koma akadasakabe kuti mwina apezanso anthu ena kuti mwina sanapulumuke. Bomalo la Spain laitanisa anthu amene akudziwa kunena kuti munali abale awo mu trainimo kuti apite akachite make sure kuti alipo kapena ayi. Komanso ngati ena amwalira afuna kuti akatenge ma DNA ya anthu achibale kuti mwina athe kuachita identify. Ndi ngozi yake yoopsa. Pakali pano ayimitsa ma first line train onse, ma high speed train onse ayimitsa kaye ku Spain kuti asiye kaye kuyenda pamene akupanga mwambo nolira maliro ngati national mourning. Mbali nayo apanga launch investigation kuti adziwe kuti chapangisa ngozi nchani pamene chilichonse chimaoneka ngati chabwinobwino. Njanji za nyuwani, matreni abwinobwino, chomwe chalakwika sakudziwa pakali panopo. Koma zoopsa zomwe zoti munthu wangochoka nyumba ukupita ulendo osadziwa kuti ukafika kapena ayi. Iyo ndi update chabe zomwe zachitika ku Spain kapena nditi zikadali mkati mochitika chifukwa ntchito yopulumutsa anthu ndi kuchosa zinthu sinathe ikadali mkati zikomo kwambiri.